Sobre a situação do Rian, assim que a gente percebeu que tinha algo mais grave. Jadi kalau kita sudah persepsi ada sesuatu lebih que kita khawatir. Rapidamente nós nos locomovemos até o local. Então kita datang di tempatnya dia ada. Onde encontramos ele já em convulsão. Então kita lihat dia sudah konvulsi di situ, di tempatnya. E já começamos com os primeiros atendimentos ali. Kita mulai. Kita sudah mulai itu pertolong pertama dengan remedi berdua. E graças a Deus, apesar que foi um bom tempo que ele ficou assim, né? Mas graças a Deus ele conseguimos estabilizá-lo naquele local, que é o mais importante. Terima kasih Tuhan, dia masih ada de momento itu seperti itu, tapi kita bisa menolong dia secepat mungkin. Que é dos primeiros socorros, evitar que a língua vinha retroceder, né? E virá-lo de lado, então, conseguimos entubar também, Kita tulung pertama, kita bisa putar samping dia, então kita yang pertolong pertama untuk dia tidak bisa lidah dia, né, gigit, então dia makan lidahnya. Jadi saya mau contoh satu, bagaimana Madura itu punya kekuatan di dalam sepak bola dan di dalam grup kita. Aqui é chama de Madura. Ini punya kehidupan apa? Punya Madura ini sendiri. Aqui itu. Nossa equipe. Ini tim kita. Nós estávamos lá em cima com essas duas chamas acesas. Kita por dua itu hidup ya kan di atas. E por problemas que passamos, e todo mundo passa, não só. Maya masalah kita hadapi dan semua orang punya masalah. No futebol como até na vida. Karena bukan di dalam.